Хӗлле урапа, ҫулла ҫуна хатӗрлеме хушнӑ ватӑсем. Ҫӗр ӗҫченӗсем те ҫуракине хатӗрленме пуҫланӑ ӗнтӗ. Комсомольски районӗнчи хуҫалӑхсенче вӑрлӑх суйлаҫҫӗ, техникӑна тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫапах та ҫунтармалли-сӗрмелли хутӑшсене, минерал удобренийӗсене туянман-ха. Вӗсен хакӗ мӗнлерех пулӗ, патшалӑх пулӑшӗ-и? Ҫак ыйтусене предприяти ертӳҫисем Сергей Павлов министрпа уҫӑмлатрӗҫ. Ҫурхи тыр тата пӑрҫа йышши культурӑсене акасси пирки халех шутлама пуҫланӑ хуҫасем. Кӗрхи тулӑсем пирки пӑшӑрханакансем те пур. Слава хуҫалӑхра хӗл кунне пӑхмасӑр тивӗҫлӗ канури кинемисем тырра тасатма тухнӑ. Унсӑрӑн ҫак культурӑсем кӑҫал вилме пултараҫҫӗ, чунран пӑшӑрханаҫҫӗ хуҫалӑх ӗҫченӗсем. 2000 тонна саппас туса хунӑ ӗнтӗ. Вӑрлӑха вӑхӑтра хатӗрлесе ӗлкӗреймерӗмӗр. Паян-ыран пӗтеретпӗр ӗнтӗ халь. Вӑрлӑхсем веҫех хатӗр. Ҫавӑн пек ӗҫлекелетпӗр ӗнтӗ. Ҫанталӑк памарӗ. Ҫавӑн пек ҫавӑнпа кая юлтӑмӑр. Тырӑ чӗррипе. Унталла-кунталла типӗтсе пулчӗ. Сӗрӗнни йывӑр пулчӗ. Пӗтӗмӗшле кондицие лартнӑ вӑрлӑх республикӑра паян 61 процентпа танлашать, пӗлтӗрхинчен самай нумайрах. Минерал удобренийӗсем доллар хакӗ ӳснипе хакланнӑ. Аммиак селитри 17 тенкӗрен кая мар. Пӗр тонна ҫунтармалли-сӗрмелли хутӑшсемшӗн 29 пин тенкӗ ыйтаҫҫӗ. Ҫураки пуҫлансан йӳнелме тивӗҫ. Тырӑ сутакансене май килнӗ таран хамӑр тӑрӑхри сутуҫсемпе килӗшӳ тума тӑрӑшӑр, терӗ ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Павлов. Чӑваш элеваторӗ калӑпӑр виҫҫӗмӗш класлӑ тырра, унта клейковина 25 процентран кая мар пулмалла, 12 тенкӗпе туянаҫҫӗ. Хуҫалӑх ертӳҫисем министр сӑмахне канашлу вӑхӑтӗнче телефонпа шӑнкӑравласах тӗрӗслерӗҫ. Добрый день. Это вас беспокоит председатель Кавказслава Комсомольского района. Канашлура ял хуҫалӑх министрӗ ҫӗршыв шайӗнче хӑш программӑсене субсиди уйӑрма палӑртни ҫинчен каласа пачӗ. Кӑҫал ытлашши пысӑк улшӑнусем пулмасть ӗнтӗ, мӗн тесен пирӗн пӗлтӗрхи пекех пӗрремӗш вӑл тӗштырӑпа ӗҫлемелле, иккӗмӗш вӑл ҫӗрулмипе, пахча ҫимӗҫпе. Мӗн тесен ҫак ҫӗрулмипе, пахча ҫимӗҫпе эпир паян куратпӑр, питӗ пысӑк спрос, хакӗсем ӳсеҫ, ҫавӑнпа та ҫак культурӑсемпе пирӗн ӗҫлеме малашне те. Зоотехниксем, ветеринарсем ҫитменни питӗ пӑшӑрхантарать иккен ял хуҫалӑх ертӳҫисене. Ҫак специалистсем пулмасан ӑратлӑ выльӑх фермисем йӗркелеме питӗ йывӑр-ҫке. Федераци программипе килӗшӳллӗн ун чухне кашни ӗнешӗн 4700 тенкӗ уйӑрма пултараҫҫӗ. Хальлӗхе Комсомольски районӗнчи ку енӗпе Восток хуҫалӑх ҫеҫ ӗҫлет-ха. Пӗтӗмӗшле пахча ҫимӗҫ ӳстерекенсем, выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетекенсем хальхи хаксемпе кӑмӑллӑ. Хаксем сельхозпродукци ҫине аван тӑраҫҫӗ, лайӑх тӑраҫҫӗ. Вӑл хаксемпе сельское хозяйство аталанмалла, аталанма майсем пур.